Trend Alert ku Tessa Peters. Renobá bo kurpa i hasiel spesífikamente ku Dia di Mama na mente. Awor aki sigur tin mas ku un motibu pa asina bo tuma e tempu pa bo mes òf regalá bo mama e momentu speshal ei. Beyesa. Experiencia di un bida bo ta hañele kinan. Renova Spa na Rio Palace Antia, ex Westin, ta brinda mas cu un sesion di relahacion. Nan ta brinda un experiencia completo cu menu extenso di tratamentonan special y hasta unique. Un variedad di facials cu productonan di Pevonia cu ta core for di un vitamina C anti-aging pa e luminous, ideal pa un piel radiante. Okashonnan speshal. Na Renova Spa bo ta haña tratamentunan ku ta hasi mas ku duna e kurpa e sosiego nesesario. Nan ta tratamentunan ku ta balansá e kurpa i alma pa un dia inolvidabel i sigur pa ripití. Ku vários kuarto pa pareha i ta mas ku klaro kuartonan personal i asta un gazebo pafó, Renova Spa ta ofresé tur oportunidat pa komplasé ku e kliente su deseonan personalisá. I habrí literalmente tur dia inkluso dianan di fiesta i ofresiendo lokalnan preis pa lokal di dòler pa florin, Renova ta ideal pa duna bo mes komo regalo anytime. I pa dia di mama ta rekomendá e Renova Spa Massage ku ta kombiná sinku téknika di massage, relaxing, deep tissue, lomi lomi, reflexology i shiatsu pa un total di pampering. Pa un total pampering òf opta pa un otro tratamentu super speshal, manera e Stress Cure Massage, un deep tissue kombiná ku e kayente di kusinchinan chikitu, ta ègt algu ku serka nan so bo por risibí. Bo no gusta deep tissue? Fásil, kambi'é pa un relaxing massage. En todo kaso bo ta garantisá pa risibí e massage di bo bida, ku ta kaba ku nada ménos ku un reflexologia i ta garantisá bo un sentimento totalmente renobá. Den nan full service salon bo por malkriá bo mes tambe ku un 15 minute hands and feet massage. Book bo sita na Renova Spa Rio Antia, ex Westin, na telefon 583 04 22 òf regalá un gift certificate i laga nan mes skohe loke nan kier pa Dia di Mama. Trend Alert ku Tessa Peters.